Hi family members khan, aji bi na rukhi kena video loi kena ase. Toh moikhan Mon te ja rasta, Yonghong, Mopong, Wokha, moikhan ja rasta ase. Etu pura block kuri di kena ase, landslide hoi kena. Toh moikhan gari khan jabole napari kena tok pai ase. Sai lobi, bamboo aro pathor khan eman biya para giri kena ase. Toh etu rasta kena khuli dibo koina moikhan bi tension te ase, mon dukh te ase. Sai lobi, opor para giri kena aha la ase, pathor bi eman dangor dangor ase. Sai lobi, eman dangor pathor ase, etu mehen kuri kena phelai le hobo. Toh etia kote para aha ase, kot jaga la ase, etu baba para koi dibole ase de. Etu rasta toh Wokha to Yonghong ja rasta ase dei. Aru yate Wokha punchibole, welcome gate punchibole 200 meter thakina dangor heavy girise PWD road te. Etu karne government para joldi immediate action kurina rasta toh khuli dibo lage. Mopong toh, Wokha toh Yei tak laga lifeline rasta ase. PWD khan etu sai dibi koina khobor di ase dei. Thank you.